Institutu Nasionál Siénsia no Teknolojia no Asosiasaun Peskizadór Timor Anan realiza semináriu hodi tau hamutuk hanoin atu halo peskiza kona-ba saida mak Timor-Leste presiza halo bainhira sai ona membru ASEAN. Institutu Nasionál Siénsia no Teknolojia no Asosiasaun Peskiza Timor Anan realiza semináriu ne'e tanba daudaun ne'e Timor-Leste halo hela preparasaun atu kompleta roteiru sira hodi sai membru plenu ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e. Objetivu husi diskusaun ne'e atu kontribui ba hasa'e konsiénsia no inisiativa nasionál nu'udar xave iha roteiru ba adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, hodi rekomenda ba governu kona-ba saida mak presiza halo bainhira sai ona membru plenu ASEAN. INCT nia servisu maka halo peskiza, fó informasoens ba ita-nia na'i-ulun sira. Hanesan tinan-tinan ita halo peskiza tuir área temátiku ne'ebé iha, ita-nia parseiru sira maka dosente husi universidade sira. Sira mai kompete, kontesta, depois sira halo estudus, depois ninia rezultadu ne'e ita sei disemina, ita sei entrega ba ita-nia na'i-ulun sira atu halo polítika, depois mós ba referénsia ba ita-nia akademista sira. Aleinde ne'e, Diretór Ezekutivu APTA, Ângelo Xavier hateten, diskusaun ne'e foka liu ba pilár haat ne'ebé konsidera iha konektividade ho Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Pilár haat ne'ebé diskute iha semináriu ne'e mak hanesan polítika, seguransa interna no esterna, no ekonomia sosiokulturál. APTA nia área ne'ebé iha maka iha pilár haat ne'e. Iha konektividade, seguransa, polítika seguransa interna no esterna, no ekonomia sosiokulturál. Ida-ne'e hanesan tópiku ida ona ba ami, maibé ne'e luan tebetebes, ami sei fokus ida iha. Por ezemplu, APTA nian, em nome de APTA, ha'u rasik halo ne'e junta iha TLSA, koko ona, aprezenta rezultadu primeiru kona-ba digitalizasaun, área digitalizasaun, liuliu seguransa umana liga ba seguransa ciber óptica, cyber security ne'ebé agora iha Timor. Ida-ne'e mak agora daudaun iha hela. Semináriu ne'e hala'o durante loron ida iha salaun auditóriu INCT, ne'ebé partisipa husi akadémiku no universitáriu sira. Ekipa kobertura, GMN.